Attenzione. Questo che era? Questo color qua e basta? Attenzione. Sì, perché diceva che la sera... Con calma, no se fa mal nesun. Bravo, grazie. Comodi, comodi. Attenzione. A sinistra. Achtung, bitte. Grazie. Permesso. Perché quella in terra? Attenzione. Attenzione. Eccomi. Cazzo. Scusa. Attenzione. Grazie. Vista. Attenzione. Permesso. Prego, prego, signore. Grazie.